tak warai ya. Jadi awarina ya pokoknya pastikan HP ku berstatus rahmatullah atau nikmate Allah. Sarapan nggih statusnya koyo klambi. Kowe nek pengen syukur koyo aku latih. Misale sarung wak barang sepele. Nggih, sarung iku. Tapi kowe nek niru wali-wali nganggo sarung alhamdulillahilladzi kasani walau sya'ala a'roni. Kowe ora rasane dadi wali. Kowe mari kurang ajar tenan hatimu. Mulane tobat-tobat. Lho aku iki ra ngamuk tenan ora semua ngamuk tenan. Wong nganggo sarung mesti ra iso syukur sak gunung Uhud, sak gunung Merapi lah, misalnya Jawa, Uhud kaduan Merapi. Upama wong koyo wali-wali nganggo sarung syukur entek. Kayak apa malunya kita kalau aku telanjang? Dan itu hanya diselamatkan oleh sehelai sarung. Kowe ra de Alphard ora isin, kowe gak duwe Innova ora isin, tapi kowe gak sarungan. Isin. Mulane kowe nak sarungan ya Allah alhamdulillahilladzi kasani walau sya'ala aroni. Matur nuwun Gusti jenengan maringi kula pakaian. Kalau ndak kula nu telanjang bulat. Betapa malunya. Ustaz telanjang bulat. Kowe kurang rasane dadi wali. Lah akhire apa sarungan ya angger sarungan, celanan angger celanan kaya ora ana nikmat. Nikmat yo dhuwit. Mulane kudu kurang ajar. Mulane kula daftar sampean dadi wali ku ora iso perkara utama aja ngono iku. Wis rasa tersinggung biasa wae. Bocah goblok ngene ngono ku piye asal usule ku anake sapa iku. Kok malah nyalon bapake malah susah. Ya saiki ayo nek mate Alphard sampai katokan Durdi. Durdi ayo katok mbek Alphard. Katok. Kowe milih Durdi Alphard ra dikatok. Ya bantah. Lha ya misale tapi wong di Alphard gem sisih iso tuku kathok. Berarti nek mate numpak Alphard bergantung tetep menang kathok. Oh, ya paham ya. Wes paham. Nah, ya tak daftarno wes paham ya. Ya wali dedek anae, wali amatir ini bang anak wedok ya wali nikah. Ora usah GR dadi wali kok Abdul Qadir, paramu kalau mbok bakas. Ya wali-wali apa? Dedekan wali murid, wali apa? Wali nikah. Nah waliul amri malah dadi pejabat barang malah angel nang. Jadi tak warai ya. Mulane kula niku syukur saged ngaji niku syukur. Kula matur nuwun mbek pangeran saged mulang. Ora krana kula pengen dadi mulya, mboten penting kula mulya ora. Kula ngebis piyambak iki biasa. Kula nganti saiki biasa ngedusi anak kula. Iki anak kula latihan sepeda ontel ya tak latih piyambak. Saya itu membiasakan hidup awam. Bojo kula kandhani. Dek ayo urip awam nganti mati. Ngiling-ngilingan aku kowe dadi kiai ku ikhlas. Anak kula niku mboten sombong. Anak saya itu minta uang saya di atas 200 nunggu saya setelah dari Jogja. Kula tak koyokno wong awam. Semuanya standar awam. Anak kula latihan ontel tak latih di lapangan karena saya ingin umpama aku rada santri, rada pengaruh saya tetap mencintai Allah dan Rasul. Jangan sampai suatu saat mungkin saya sudah tidak punya pengaruh, kemudian saya tidak mencintai Allah Rasul. Na'udzubillah minal. Saya tidak akan seperti itu. Makanya saya tidak akan mencintai umat saya atas nama saya. Tapi saya akan mencintai mereka karena mereka mencintai Allah dan Rasul. Tak latih. Saya sampai sekarang biasa ngetik. Jadi membayang rasa di daerah wong yo nyaman, anak-anakku ya tak latih seperti itu. Kalau nanti biasa misalnya kemangan be anakku atau sisa-sisa barang, bukan karena sok merakyat saya. Saya ingin melatih bahwa suatu saat kalau kita tidak punya santri atau tetap punya santri, saya tetap merasa hidup itu sendiri. Sehingga kemuliaan saya ora tak gantung ning fasilitas publik, tapi ning mencintai Allah dan Rasul. Tak harus dilawan. Nafsu itu harus. Itu biasa kadang kalau mulang teng Sido Kiri ini ngebis teng Bungurase. Dewean ngantos bis kadang 2 jam lagi baru jalan karena kadang saya sampai sana itu 2:30 dini hari. Ya santai mawon Pak. Bukan karena saya sufi ndak ya, saya itu ingin melatih bahwa hidup itu ma'allah wa billah. Tapi kowe nek ora bakat ngono ora usah jajal. Karena kita ya tetap perhatian pangeran karena ya mau gaya-gaya mentok. Kan kowe ra iso aku niru Gus Bab ben ra mulya. Kowe wis ora mulya. Ora usah mbok perparah mbek ngono, maksudnya wis ora usah mbok perparah mbek ngono maksudnya. Atene asline kan wis ora mulya, dadi ora usah maksa menghinakan diri. Orang itu harus melatih diri, betul. Istri saya itu orang Jawa Timur, biasa mulya lah, keluarga kiai, tapi tak latih. Dan dia mau tak jak merantau di Jogja mau. Karena tadi
Itu makanya uniknya Rasulullah, beliau mimpin ya mau karena manfaatin yang umat. Umatnya ribuan. Tapi Nabi sekali di dalam wayar kau saubahu wayah libu syatahu wayasiru fi khidmati ahli bisirotin syariah. Kadang nyapu piyamba, kadang bajune suwek ngejahit. Saya sampai sekarang masih punya dom dan benang. Kadang-kadang sarung kula nggih kula jahit piyamba. Tapi berkali-kali saya juga minta tolong santri karena itu teman saya. Jadi ya ojo sok sufi. Aku ya biasa aja tolong santri, ya tolong mbak-mbak jahit kelambi. Tapi ya berkali-kali saya jahit sendiri. Guling-gilingan, nah kalau kita punya umat itu kabeh umatnya Allah Subhanahu. Ojo kowe dadi kiai santri rangit mai kiai santri opo. Lu ora di daerah ora tersinggung kiai lu di Barno. Wah. Lha kok kowe bergantung makhluk lah dul. Jari kiai nyarano ikhlas kok urip di daerah ana santri bingung. Berarti kan bergantung makhluk. Lah apa terus lah iya kan ya repot. Mulane latih ikhlas tuh latih. Diri kita, nafsu kita harus kita lawan sekuat-kuatnya. Lan kula niku rileks, urip niku rileks karena tadi mbayangno. Tapi ya wau. Nak ana jamaah ngaji ku kabeh orang yang dipilih Allah untuk golek ilmune Allah, harus kamu bantu. Ihya itu yang diceritakan itu. Nabi Dawud didhawuhi pangeran, ya Dawud idza ra'aita li taliban fakun lahu khatiman. Itu hadis yang saya pegang terus. Ya ilang-ilang ya Dawud idza ra'aita li taliban fakun lahu khatiman. Kena ketemu wong sing golek aku, maksudnya kayak kowe ini kepengin ngaji, kepengin pinter agama. Fakun lahu khatiman, maka posisikan kamu sebagai khadim. Khadim itu pelayan. Kayak kalian kan ingin ngaji. Paham ya? Ingin ngaji tapi ra iso maca. Lah iku aku mburohno muacakno kowe. Iku makanya ulama-ulama menamakan diri apa? Khadimul ilm. Said Muhammad Sa'alimi ngono menamakan dirinya apa? Khadimul ilmi. Neng kartu namanya bapak, itu bapak bikin kartu nama sendiri, jelas bapak sendiri yang bikin. Itu ya khadimul ma'had. Semua kiai menamakan dirinya khadim. Itu karena berdasar hadis apa? Ya Dawud idza ra'aita li taliban fakun lahu khadiman. Kalau kamu melihat orang mencari saya, kata Allah mencari saya artinya apa? Mencari agamanya Allah fakun lahu khadiman, maka layani mereka. Jadi kalau kulo ini mburono tok mek sampean pengen ngaji tapi nakalan mau mikir dhewe, mau maknani dhewe anut Gus Bae. Ngono kok wong nakalan to sampean. Ya, tapi ada nakalan di bambuk waca dhewe maknani dhewe malah kitabe sambat bapakno wae. Kita bawa waca kowe iku kira-kira nangis lho ora? Oh nangis kan. Misale man bawa waca mun jare kita. Jare kita ya Allah kula iki man mboten. Umama kitab oleh sambat diwaca keke goblok ku nangis. Mila dene kan roh awake ku man jebul diwaca. Ya Allah, kula niki man mboten. Enti bangono wis tak burono tak wacano. Jadi aku buruh kowe, tapi buruh Allah nih aku lapo buruh kowe. Jelah buruh kowe. Ya apa lo apa ya? Idza ra'aita li taliban fakun lahu khatiman. Dawud padahal Dawud itu raja. Tapi apa yang dilakukan Nabi Dawud? Nabi Dawud itu raja mau gaya tok. Dia punya kerajaan begitu orientasinya supaya menguasai Baitul Maqdis. Diwaris oleh anaknya jenenge Sulaiman. Dia mau jadi raja karena ingin menguasai perpolitikan di Palestina supaya ingin bangun Baitul Maqdis. Tapi kira uripe Nabi Dawud, penggaweane gawe keranjang. Istana seperti itu digawe keranjang dan dia enggak pernah makan kecuali keranjang payu. Jadi nak rong dino ra kepayon rajane ra mangan. Siapa yang enggak ngerti Nabi Dawud? Rasulullah nak muji sundul langit. Api-api pakanan Nabi Dawud, api-api poso ya poso Dawud. Nabi Dawud itu layak kulu illa min kasbiya, tidak pernah makan kecuali hasil pekerjaan. Padahal seorang raja. Iso nganggo anggaran iki. Lah kadang wong nyeritakno Nabi Dawud mau rajane tok iku. Akhirnya apa dia bisa membangun masjid Palestina, masjid Aqsa semewah itu. Nabi Sulaiman bisa membangun masjid apa? Aqsa semewah itu murassaq bidzahab. Dulu itu bertatakan emas. Sedurunge diserang Nebukadnezar. Jadi dia jadi raja mau gaya-gayanan tok, ben iso ngelola agama ini punya syaukah. Agama ini punya kekuatan. Tapi sekali pulang sebagai pribadi, nak keranjangnya gak payu kan enggak mangan.